Membru Parlamentu Nasionál lamentavel ho projetu emerjénsia ne'ebé to'o agora seidauk iha kontratu. Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, Deputadu Marcos Xavier, lamenta tanba to'o agora governu seidauk halo kontratu ba projetu emerjénsia no emprezáriu sira servisu tuir sira-nia hakarak de'it, tanba ladauk iha dezeñu BOQ. Ami halo aprovasaun akta anteriór, ne'e primeiru. Segundu, ami aprovasaun ami-nia relatóriu fiskalizasaun iha abríl liubá ba munisípiu Manufahi. Terseiru, ami mós tau hela ajenda atividade fiskalizasaun nian ba semana oin. Ami sei bá halo fiskalizasaun iha munisípiu Lautém. Ne'ebé maka deputadu hosi Nos Parus, Lautém, deputadu Albino, sempre kestiona estrada iha Lautém laran, mós estrada sira ne'ebé iha área rurál sira iha rosu lubuk boot ida iha ne'ebá. Ha'u ida-ne'e maka ami ohin Komisaun E deside semana oin ami bá halo fiskalizasaun iha Lautém. Projetu emerjénsia hirak ne'ebé daudaun ne'e la'o hela mak hanesan reabilitasaun estrada, valeta, ponte, inklui moru protesaun sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.